Bodadeg gant ar razhed. Er vilin vras ar c'hazh mignon a gutuilhe ker bravik ar razhed, kement anezho en doa lazhet ma ne chome mui ken na war-laez nag en traoñ. Un nebeudig oa bev hag o doa ker bras aon ma choment en toulloù da vervel gant an naon. Evit ar re-se, mignon n'eo ket er c'hazh hepken, met en div, mevel gant an den. Endervezh aet ar c'hazh da redek tro-war-dro da ober charivari gant kicher all ar vro, ez oa gant ar razhed e pleg un tamm moger bodadeg evit gwelet petra 'vije da ober. Er razh-dour kozh al luvr ha karget a skiant-prenañ a lavaras en ur grenañ oa ret kentañ 'vije gellet stagañ dindan gouzoug an tarkas marellet en o roulec'h. Neuze pa glevjent trouz, brezel ha tan gant mignon lous e klaskfent buan ribouilhoù da vont da red en o zoulloù. Oa silvidigezh ebet a oa gour ha pep hini a gave komze mat ar razh-dour. Met stag an roller eo un abadenn all. Evidon-me ne rin ket rak mignon n'eo ket dall. Evidon-me ne rin ket me 'vije paket fall a lavarjen bep eil ha ne oa kavet razh ebet d'ober al labour a ya dleet. An dud a blij dezho ivez ken alies en em vodañ da zivizout o n'eo ket diaes. Mes pa vez kaer d'ober tra pe dra, stag an roller eus al laer, furchal e sac'h ar pilhoù-aer, unaniñ Yann gant e vamm-gaer, an holl a dec'h a den er gra.